Narongni bagai tini hanyo hai sremung ganang bidut tubi phayoka berakap khaja khake kebangkuk borongno a borongno pogi manya engo tai bekhawa dukhu tekto engai susat engnani phasing thana nayo abono tini narongni takung bisonat je shawi manmani shawi khanaranai berakap khajang mani yagolo bahake tonghake dukhu tekto jengjal engmani yognai tini narongno je shawi manmani shawi khanaranai hanke norok pulyani simi pathak jorak khanai tongdi phaidi hanka hanke jeng bisilera oi khananya shiwana. Number 1 berakap khajang mani yagolo aborongo ta wanchukdi aborongo wanchukke mojo manai pogi manya engnai aborogno bahake wanchuke tongmanai bahake mojo khaya tongmanai I abose sai togdi. Number 2 takashako tamongna bini photo nini phono tongkake delete khai khibidi delete khaya hanke up photo no nogi phano hanyo hai tewasha mojo phano mane mano mojo man khake hanyo hai tewasha dukho tekto phano angai mano abono photo tongke delete khai khibidi. Number 3 hamjang mao berakap khaja khake kebangkuk borongno yagra layo sak sakno kosto khai nini sakno kosto khai yagrai phunukke aborok taibo sajangnai bonyo sanai hani bagise yagra oi kobor sai tongo hanai abono berakap khajak phano yakta radi nini sak sakno kosto ta khaidi bahake nini laibo kahamke thangmanai bahake ketalia peri shewoi thangmanai I abose wanchukdi. Number 4 au pulai berakap khajak purutto belanya kosto ango pongnani sesta khai phano pogi manya ango wanchuge hani tong phano wanchuk jago wanchugi mokal muktui kelayo ajorao dukhoni gan tak khanadi ajorao dukhoni gan khanake bekhaw belaino dukho tektok engma bai suicide engnani phasing phano thangai mano abono ajorao dukhoni gan tak khanadi ajorao phani mani kothok bidorokse naji. Number 5 pongna naibo pogi manya angai tongkhe mojo khaya kebo tongai manya angai tongkhe apuro sasung ta tongdi sasung tongkhe pogi manya no engnai apuro nini dolok bai kok sadi beraidi tai kemrok thingdi hanke nung bono kisale pogi manai hakeno aste aste pongnani phasing thangnai hakeno aste aste pogi manana. Hanke khak khalayo narok tinini bidoni bisingtui kisala sramo mangkana hanai hanke narok tinini bidono bahai engjaka bahai nangjaka comment kha shadi hanke narok tabuk phano ani YouTube channel no subscribe khago hanke subscribe khai redi tai bidono sajagoi tongkhake kebangkuk borokno share khanya ta pokti hambai.